Зайпуллас элира, Хьаьжас элира, аьлла, БаӀас, и БаӀа. Цо цуьйра хилла, вайн ненан да варий, бӀаьрг генна хьалавелирий. Иштта Хьаьжа махках волучу хенахь, цо махках валар гучудаьккхича, Даьла дӀа ала, Хьаьжа, ахь хьо махках валар хьехадо. Хьайна тхоьгара уггаре дукха дезарг аьлча, шена шуьгара уггаре дукха дезарг шуна вовшийн дукха дезаш ду аьлла хиллера Хьаьжас. Даьла дӀа ала, Хьаьжа, хьайна тхоьгара уггаре ца дезарг аьлча, шена шуьгара уггаре ца дезарг шуна вовшийн ца дезар ду аьлла хиллера. Бераш, вай еш йолчу Ӏамалх бетаргийрий татолх дойр дацара шуна вай. Бераш, вай еш йолу Ӏамал вай доьлхуш догӀуш, кегий даккхий, вай кога хьоьжуш йолуш са долчу ман махийна ялар яцара шуна. Вовшийн дезаро кхачам бийр бу шуна. Бераш, шайн дашо лам белча везарехь, шайн динан ваша дукха везалаш. Иштта везар хьалха даьккхина-кх Дала. Лекха сийлахь вуй, Элчано, Делан салам-маршалла, деза бохуш, хьахьоьхуш лаьтташ, хӀара вай Ӏеламнах бу. Ткъа устазан лиънарг и ду. ГӀиллакх чӀогӀа хьахийна Хьаьжас. Бераш, керста нахаца хилалаш гӀиллакх. Ма хаза гӀиллакх ду-кх уьш бусалбачу нехан. Церан хаза гӀиллакх бахьана долуш, церан дине верза мегар дара-кх аьлла, оццул дине безам бохуьйтуш, гӀиллакх хаза хилалаш аьлла-кх Хьаьжас. Бераш, Матос аларе, ша хе хӀаллаквеш хилча, ша хьал куьг кховдор делахь, шен мостагӀа витта шен устаз. Цо олуш хезна ши лерг ду вай. Хе хӀаллаквеш хилча, хьаьнгге куьг кховдор ду-кх дерг. Бераш, ша дов дахьаш вен вац шуна. Дов вай дац шуна. Дов дина ши мостагӀа ду шуна. Йоккхачу шахьарахь вер ваккхар хилча, шиннах цхьаъ араволийца. Буй биллал долчу даг чохь ши мостагӀа ца тарло шуна. Дин толахь дин соцу шуна, дов толахь дов соцу шуна. Ша дов охьа а диллина вен ву шуна. Бераш, кхаьллий кхуссу ор ду-кх ша, элира олий, алара аса БаӀин кӀант Ахьмад устаз. Ша кхаьллий кхуссуш долу ор ду шуна. Кхаьллино тӀекхоьссинарг лов-кх. Ша схьаэцча дӀаоттуш хилча, ша схьаэцча дӀаолуш хилча, схьалеттача дӀалеташ хилча, схьатоьхнача дӀатухуш хилча, ша кхаьчча кхочур а вацара шуна, ша хиъча хуур а вацара шуна. Наха довнца, тӀамца ца дийриг, аса шайн кӀеда-марзаллица дийр ду шуна, бераш, кӀеда-мерза хилалаш. Кхо хӀума дисира дегӀаца ша хьоьгуш. Ша дуьхьал яьлла йолчу хӀусамнанас кхин гал ца волуш, къонах а волуш ваьхча, къонах чу хьегна ша. Шел воккха волчу вешех дага а вуьйлуш ваьхча, жима волчу вешех хьегна ша. Шен шина шо юкъахь рицкъанах къонах чу хьегна ша аьлла.